Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 439. Aji laga Pavitra Gita puri bole tu Suruti chapters 25 and 26. Suruti chapter 25. Abraham laga dusra khandan khan. Itu piche Abraham aru bi ekta maiki luise, aru tai nam Keturah asile. Aru tai pukhise tai ke Zimran, aru Jokshan, aru Medan, aru Midian, aru Ishbak, aru Shuah. Aru Jokshan anise Sheba, aru Dedan. Aru Dedan laga chukura khan asile Ashurim, aru Letushim, aru Leumim. Aru Midian laga chukura khan Ephah, aru Epher, aru Hanok, aru Abida, aru Elda. Itu khan sob Keturah laga bacha khan asile. Aru Abraham laga ji asile, tai sob Isaac ke dise. Hoile bi, nokorni khan laga chukura khan ke, jun tu Abraham laga asile, Abraham inam khan dise. Aru tai khan ke tai chukura Isaac pura hataise, jitia tai jinda asile, purab phene, purab dish te. Abraham laga Moria aru khobor. Aru itu khan Abraham laga jibon laga sal khan asile, jitia tai jinda asile, 160 aru 15 sal. Itu piche Abraham itu gao charise, aru bishi umar hui kene murise. Aru ekta bura manu, aru bishi sal, aru nijor manu khan logote joma hoise. Aru tai chukura Isaac aru Ishmael tai ke Machpelah laga gupha te khobor dise. Hittite jati Zohar laga chukura Ephron laga kheti te ji Mamre age ase. Utu kheti jun tu Abraham Het laga chukura khan pura kinise. Tate Abraham ke khobor dise aru tai maiki Sarah ke. Aru Abraham muria piche enika hoise, Ishwar tai chukura Isaac ke asis dise, aru Isaac Lahai Roi laga pani khua kinar te thakise. Ishmael laga khandan khan. Itia itu khan Ishmael laga khandan khan ase. Abraham laga chukura, jun ki utu Egypt jati Hagar, Sarah laga nokorni, Abraham nimite pukhise. Aru itu khan Ishmael laga chukura khan laga nam khan ase. Tai khan nam pura, tai khan khandan hisab te. Ishmael laga poila jonom, Nebajoth, aru Kedar, aru Adbeel, aru Mibsam, aru Mishma, aru Dumah, aru Massa, Hadar, aru Tema, Jetur, Naphish, aru Kedemah. Itu khan Ishmael laga chukura khan ase, aru itu khan tai khan laga nam khan, tai khan town khan pura, aru tai khan laga pathor ghor khan pura, 12ta neta khan tai khan laga dish khan te. Aru itu khan Ishmael laga jibon laga sal khan ase, 137 sal. Aru tai gao charise aru murise, aru nijor manu khan osor te joma hoise. Aru tai khan Havilah pura Shur tok thakise, ji Egypt age ase, jitia apuni Assyria phene jabo. Aru tai nijor sob bhai kokai khan osor te murise. Esau aru Jacob laga jonom. Aru itu khan Isaac laga khandan khan ase. Abraham laga chukura, Abraham anise Isaac. Aru Isaac 40 sal asile, jitia tai Rebekah ke maiki kuri kene luise. Padan Aram laga Syria jati Bethuel laga chukuri, Syria jati Laban laga bhuini. Aru Isaac utu malik pura tai maiki nimite morom mangise. kile koile tai sukha asile. Aro utu Malik taike morom kurise, aro tai maiki Rebecca bacha pukhise. Aro utu bacha khan tai bhitor te jujishe, aro tai koise, "Enika hoile ami kile enika ase?" Aro tai utu Malik pura janibo jaise. Aro utu Malik taike koise, "Duita desh apuni pet te ase, aro duita kisim manu khan apuni pet pura alag hobo. Aro ekta manu khan dusra manu khan pura takat thakia hobo, aro dangor chutu laga kam kuribo." Aro jitia tai laga ulabole din khan pura hoise, sabi, tate duita thakise tai pet te. Aro poila lal ulai ahise, pura ekta chuli kapur nisina. Aro tai khan tai nam Esau matise. Aro itu piche tai bhai ulai ahise. Aro tai laga hat Esau laga theng ke thurise, aro tai nam Jacob matise. Aro Isaac 60 sal asile, jitia tai tai khan ke pukhise. Esau tai laga poila jonom chokora laga niyom ke bikiri kurise. Aro utu chokora khan dangor hoise. Aro Esau ekta chalak sikari asile, kheti laga ekta manu, aro Jacob ekta sita manu asile, triple ghor khan te thakia. Aro Isaac Esau ke bhal lage, kile koile tai tai laga sikar khai thake. Hoile bi Rebecca Jacob ke bhal lage. Aro Jacob pani sobji pakaise, aro Esau kheti pura ahise, aro tai behos hoise. Aro Esau Jacob ke koise, "Ami ke khilabi, ami prarthana kuri ase apuni ke utu lal sobji pura, kile koile ami behos hoi ase." Itu nimite tai nam Edom matise. Aro Jacob koise, "Aji ami ke apuni laga jonom niyom bikiri kuribi." Aro Esau koise, "Sabi, ami muria nisina ase, aro itu jonom niyom ami ke ki labh dibo?" Aro Jacob koise, "Aji ami logote kosom khabi." Aro tai kosom khaise tai osor te, aro tai nijor jonom niyom tak Jacob ke bikiri kurise. Itu piche Jacob Esau ke ruti aro pakai kine pata khan dise. Aro tai kha lua kurise, aro uthise, aro nijor rasta jaise. Enika Esau nijor jonom niyom ke hisab kuria nai. Suruti chapter 26. Isaac Gerar te thakise. Aro utu jaga te ekbar kha lua napa hoise. Utu poila kha lua napa piche bi ji Abraham laga din khan te hoisile. Aro Isaac Gerar te Philistine jati khan laga raja Abimelech osor te jaise. Aro utu Malik tai osor te ahise, aro koise, "Niche Egypt te najabi. Utu jaga te thakibi, juntu ami apuni ke kobo. Itu jaga te olop deri thakibi, aro ami apuni ke, apuni logote thakibo, aro apuni ke asis kuribo. Kile koile apuni ke aro apuni pichon ke ami itu sob dish khan dibo, aro ami utu kosom pura kuribo, je kosom ami apuni papa Abraham logote kurisile. Aro ami apuni pichon ke swarg laga tara khan nishina besi kuribo, aro apuni pichon ke itu sob dish khan dibo, aro apuni pichon te itu prithibi laga sob dish khan asis pabo. Kile koile Abraham ami kotha manisile, aro rakhise ami laga koi dia, ami laga kotha khan, ami laga niyom khan, aro ami laga kanun khan." Aro Isaac Gerar te thakise, aro utu jaga laga manu khan tai ke tai laga maiki nimite hudise, aro tai koise, "Tai ami bhuini ase." Kile koile tai bhoi kurise kobole, Tai ami maiki ase. Hobo pare, tai koise, "Etu jaga laga manu khan ami ke Rebecca nimite morai dibo." Kele koile tai sabole sundor asile. Aro enika hoise, jetia tai tate deri tok thakise, Philistine jati khan laga raja Abimelech ekta khirki pura bahar te saise. Aro dikhise, aro sabi, Isaac nijor maiki Rebecca logote kheli asile. Aro Abimelech Isaac ke matise, aro koise, "Sabi, ji hoile bi tai apuni maiki ase, aro kinika apuni koise, 'Tai ami bhuini ase'?" Aro Isaac tai ke koise, "Kele koile ami koise, 'Hobo pare ami tai nimite moribo.'" Aro Abimelech koise, "Apuni ami khan ke etu ki korise? Ekta manu khushi pura apuni maiki logote ghumabo asile, aro apuni ami khan opor te galti anibo thakise." Aro Abimelech tai laga sob manu ke janai dise, koise, "Tai jun etu manu aro tai laga maiki ke chuba ji hoile bi moribo. Maiki ke chubo ji hoile bi moribo." Etu piche Isaac utu jaga te bijon phelaise, aro utu saal te 100 bhag paise, aro utu malik tai ke asis kurise. Aro utu manu bishi dangor hoi thakise, aro age jai thakise, aro ekdom bishi dangor hoise. Kele koile tai logote asile bhera chaguli khan, aro palia janwar khan asile, aro bishi nokor khan, aro Philistine jati khan tai ke suku julise. Kele koile sob pani khua khan ji tai laga baba laga nokor khan khundisile, tai baba Abraham laga din khan te Philistine jati khan utu khan bon kuri dise, aro utu khan te mati phorta kuri dise. Aro Abimelech Isaac ke koise, "Ami khan pura jabi, kele koile apuni ami khan pura bishi takot thakia ase." Aro Isaac tate pura jaise, aro tai laga triple ghor Gerar laga bahar niche khundise, aro tate thakise. Aro Isaac aro bi utu pani khua khan khundise, je tai khan tai baba Abraham laga din khan te khundisile. Kele koile Philistine jati khan Abraham muria piche etu khan bon kuri dise. Aro tai etu khan ke utu nam khan pura matise, je tai baba matisile. Aro Isaac laga nokor khan bahar niche khundise, aro tate tara laga ekta pani khua paise. Aro Gerar laga janwar palia manu khan Isaac laga janwar palia manu khan logote jhagara kurise, koise, "Etu pani ami khan laga ase." Aro tai utu khua laga nam Esek matise. Kele koile tai khan tai logote jhagara kurise. Aro tai khan dusra ekta khua khundise. Aro utu nimite bi jhagara kurise. Aro tai etu laga nam Setna matise. Aro tai tate pura hataise. Aro dusra ekta khua khundise. Aro utu nimite tai khan jhagara kuria nai. Aro tai etu laga nam Rehoboth matise, aro tai koise, "Kele koile etia utu malik ami khan nimite jaga banai ase, aro ami khan etu jaga te guti thuria hobo." Aro tai tate pura Beersheba te jaise. Aro utu rati te utu malik tai osor te ahise aro koise, "Ami apuni baba Abraham laga Ishwar ase. Bhoi nakuribi, ami apuni logote ase, aro apuni ke asis kuribo, aro ami laga nokor Abraham nimite apuni bijon bishi kuribo." Aro tai tate ekta puja jaga banaise, aro utu malik nam te matise, aro tate tai laga triple ghor khundise, aro tate Isaac laga nokor khan ekta kua khundise. Isaac aro Abimelech majo kotha kuria. Etu piche Abimelech Gerar te tai osor te jaise. aru Ahuzat, tai laga ekta sathi, tai sipoi khan laga asol neta Pichol. Aru Isaac tai khan ke koise, "Ki nimite apuni khan ami logote ahise? Dikhi ase apuni khan ami ke ghin kore aru ami ke apuni khan pora khetai dise." Aru tai khan koise, "Ami khan dikhise, ji hoile bi utu Malik apuni logote ase. Aru ami khan koise, 'Etia ami khan majote ekta kosom hobo dibi, ami khan aru apuni majo, aru ami khan apuni logote ekta khuta milabo. Apuni ami khan ke eku jokhom nakuribo. Jinika ami khan apuni ke chua nai, aru jinika ami khan apuni ke bhal chari kine eku bi khuria nai, aru apuni ke shanti te jabo dise. Etia apuni utu Malik laga asis thaki ase.'" Aru tai tai khan nimite bhal kha lua banaise. Aru tai khan kha lua kurise. Aru tai khan phujor te juldi uthise. Aru ekjon dusra jon logote kosom khaise. Aru Isaac tai khan ke jabo dise. Aru tai khan tai pora shanti te jaise. Aru utu din te enika hoise, Isaac laga nokor khan ahise, aru tai ke utu kua laga khuta koise, juntu tai khan khundisile. Aru tai ke koise, "Ami khan pani paise." Aru tai etu ke Sheba matise. Etu nimite utu town laga naam aji tok Beersheba ase. Esau laga dusra desh laga maiki khan. Aru Esau 40 sal asile, jitia tai Hittite jati Beri laga chukuri Judith ke maiki kurise. Aru Hittite jati Elon laga chukuri Bashemat ke, juntu monduk asile Isaac nimite aru Rebecca nimite. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru pavitra atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar hi sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.